Your venom, keep it shut. I hate it when you hiss and preach about your new messiah, cause your theories catch fire. I can't find your silver lining. I don't mean to judge, but when you read your speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. Rather be a coward when our worlds collide. I'm gonna drown you out before I lose my mind. Doğum günü kutlu olsun Yağmur. Yağmur Tanrı sevsin. Doğum günü kutlu olsun. Hazır mıyız? Evet. Yağmurcuğum, doğum günün çok kutlu olsun. Seni çok seviyorum.